kholwani Bye. mina ngathi ngithatha lesihlalo bengiphila impilo yomjitha mina iphuzela ngenza konke lokhu kodwa isihlalo ngathi bangihlezi wathi usuke enye indawo manje enjani engcwele wathi ufanele ushintshe indlela owenza ngayo kwaba buhlungu ukuthi ngihlukana namabhodlela ami nezinto akuthi lapho ke isobriety thatha ekubeni uthi ugqoka ama senses akho akusondeze kuphi kumdali bese ethi umdali hawu usukhona amadlobo useduze kwami kade ngulindile izandla ke zakho ngikubonise lokho engakulethela khona lapha emhlabeni lokho ke engifisa ukuba isizwe sikwenze ukuthi Zulu sondelani kuye ukuze ukuthi ivulani izandla ukuze nibone ukuthi yini anibusise ngayo. Ngiyabonga kakhulu inkosi wena wendlovu